è meglio che resti dietro ecco vedi infatti bello adesso c'è il furgoncino mio l'ho distrutta oh ah ciò me lo fa si va bene ma se stronti no no ma tu la metti cretino eh bravo dai che fai gol dai che fai gol ma questo sta con me la leva da davanti per l'altro vuoto idiota idiota partalo partalo oh non sono riuscito a prendere il turbo da 100 eh è mia uff cazzo ancora mia levati madonna sto cano cano yan candy man ha rotto il cazzo candy man guarda guarda stoppata eeeh l'ho fatto è il primo è il primo dopo sei partite segno io ecco qui sto vicino invece te le evita le palle doppia età mamma mia quello mi restava per rilevare la palla eh quel coglione eh qui no qui devo stando di pietra eh sono lontano eeeh si falla arriva giù no no bravo c'ho due nabbi squadra c'ho due nabbi ah ah tre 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 grande candy man sei il peggio c'ho due nabbi tre a zero qui devo stand difesa eccolo vai mettila la farai una giusta no ma te l'ho sbagliato eeeh mettila in mezzo mettila in mezzo no salva la bravo candy bellissimo candy dolce candy guarda che culo che c'hanno eeeh ahahahah non mai c'è è una bolgia è un disaster guarda quello e a quel punto del sogno si che più l'ha ribattuta dai mio mamma mia no questo è da rivedere no no questo è da rivedere no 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 c'è mamma mia no no poker per lui poker per lui poker questa è mia eh che cosa è il gol ho fatto mamma mia come trinci eccolo no allo allo se l'ha fatto la solo bravo 6-2 6-2 6-2 4 gol di Frankie questa sono lontano no no ho fatto una bella cazzare e mi ha sbottato ah no l'ha fatto tu l'autocopo fatti cazzi tu fatti cazzi tu win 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 1 1 1 1 1 2 1 Grazie a tutti.